Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, neli sitame mesen lang. Pini akimi vlogs along nanglitum kadokave aphan sitame welcome lo, tangte vlogs le pangcheng pon lonang. Neli hedi online pen ako jo hormu ke-order pi la, sangpi pen Klirbon aphan aning do-i ne dokde, ne akimi tong nangle, ne akhinu tong nangle lilo ne. Thang pu thekthelo, unbox kori pade. Oi, sangpi Klirbon, labang tha. Jo la nangtum aphan he. Ani sedang ke-order pi apot he. Hego he lapen. Dah, yang black. Dah, ma. Pika dah do chini ma. Chini ne. Nang first na black la, black lo, anke Klirbon he. Black lo. Thok tha. Ni arong ma arong be? Arong. Nang ke? Pila nang kalo ke pila? Ni arong la. Nani itu colour lo bu? Nang ni he. Bachi logai tha. Nang ri long pachipun tha. Oh wow, kelang me. Very nice. Choklo, dor lo nangphan ke. Mehla. Bi la. Mari la. Sangpi ani asabot the chelang ma ani bojar damlo tempa bipidet po de. Dak anang epidet po. Klirbon ani dor chilo bo. तुझसे नाराज नहीं जिंदगी, हैरान हूँ मैं, हो हैरान हूँ। तेरी मासूम सवालों में। Pini thuken auto damde. Gym ta damde nalo sini me kejang lok ni me kana kanghu phap anlo jo. Non abang ke di ajo ni kangsam lo 7 PM bak do-etlo bon sitame hela nepei he. Penap church along program do, penap Saturday. Church along program do lasi hadak Harsunangso kehek tang ho. Lasi man kevang ta anvetpo pulo. Lasi ne hadak an church along an dampo, kangthum dunlo ajatlo, anke ne ta hem do-onglo pulo hedi, lasi kedamji pu. Mo hadak le chetong thu nang ante. Church along nangle-etlo, do, monit do thuo jo, youth atum ta do jo. Caroline, Rasenja, latum e decoration ke kuri tha. Pastor e BJP lang. Ui, sobar atum ta kam keklem lolo de. Sela le pipi banner kehing lolo. Pina program aphan lo. City Baptist Church, netum church amen lo ke. Wah, Marvin pile van? Coca-Cola. Thank you, kolo, enang petlai, plastic hai yong he. Plastic hai jok anai di ho. Thank you, netum aphan lo ma? Oh, okay, thank you so much. Piha, piha. Oh. Banghini kalilo, bang athom lo la, Sinja ta do ke ya. Sarpimar atum kam keklem nangkelang duni pu ma tangthu-etlo jo, keklem atum me. Tangthu-et si video ba. Non bai tangthu-et kedampo pulo. Hem vang-etlo non abang ke, sangpi pen pe dun bok. Sangpi lun lun lok bo. Oh, nepei abang ke thengthe kechot loklo. Amo la nepei aphan si kangthum dun ke ne. Pe ong sudo ale lang jo kedo. Non si lang chilu tang lang jo, lang chilu-etlo. Amei hedi, apor ta dothu-olo jo. 11 PM etlo jo. Non si nening kapuri amu nepei aphan kangthum dam ahut hedi ne power bank pen ne data cable he, charger data cable hedi chipon det ma scooty arlo bikok. Che-en dam nangkok punon, ho athak an. Bai avelo kalite, battery ta avepinlo jo. 20% bak si dolo ante ne. Che-en dam lang sang. Pi aphan si ingthur ponpo me jang-et lo anta. Amek bur pen bolang ke sangpi. Lang than te. Amek jang-et lo he. Te non nal dai chini ma? Chini. Gari lang, oi. Charger chevan chini da. En dam-etlo jo power bank. Hala he data cable daksi thon chok ma ready. En dam nangkoklo power bank si hada bikang chot asonte en dam choklo jipolo. Sitame en dam-etlo non bai choklo he. Lasi non nonve ke apor ta do-olo pusi neli video dak ansi ington-ikkokpo pini avideo along khas thangta ave, but still nanglitum aphan un an pen neli hem activities hoi nangpaklang ponlo lasi, chorolo nanglitum aphan sitame neli video kecheng pen non kejut an sitame nangkelangdun apot. Tangte, mo akimi video along le chetong thu nang, till then, bye bye and good night.